Bueno, pues hola amigos de YouTube. Hoy voy a mostrar. Ay, hoy les voy a hacer una broma a una compañera. Así que pues comenzamos. No va a aparecer su nombre, así que bueno. Le voy a hacer creer que ya no somos amigas y que hasta aquí se acabó la amistad, ¿ok? O sea, ay, es que tuve una conversación. Y pues bueno. Vamos a poner. Y de una vez te aviso. Ahí está. Si no lo has notado, cambié mi chat. Entonces, bueno. Adiós. No sé, pero no te quiero. A ver qué dice. Otro me metí a esto. Pero esta vez sí me voy. Chan chan. ¿A dónde? A España. Le vas a decir que yo me estoy mudando de España. Le puse. Y de una vez te aviso que ya no quieres ser conmigo. O sea, no te quiero lastimar, pues ya lo hiciste, perdóname, pero esta vez. Y esta vez es cierto, lo puse. Jennifer, di la verdad, si es como chihuahuas me voy a enojar. Bien, está diciendo que supuestamente me fue a Chihuahua. En realidad sí me fue a Chihuahua, supuestamente. Pero sí, en realidad sí me fue a Chihuahua Fernández. ¿Cuándo te vas? El lunes. ¿Ves? Y de una vez te dice que no quiero ser tu amiga, en serio, no te quiero lastimar, pues creo que ya lo hiciste, perdóname, pero esta vez sí me voy. Ok, ¿a dónde? A España. Ah, ok, y esta vez es cierto. Ya todo ese pleito, No puedo, mañana tendremos que recoger los pasaportes. Y así. Boleto.
¿qué nos dice? Bueno, no has dicho nada. A ver, ¿qué? Saluda. A ver, ¿qué nos dice? Vamos a poner. Saluda para la broma. Yo te quiero. Y bueno, chicos, hasta aquí el video. Creo que... Ok. Bueno, pues hasta aquí no se lo creyó, pero bueno. Así que esto fue un fail. Así que no olvides suscribirte, darle like y hasta luego. No puedo. Jajaja. No, en serio, no puedo. Bye, chicas de YouTube. No olvides suscribirte y darle like.